Onolende Mwancho Muligari. So unaweza kuona we mwenyewe vile mama anaingia kwake na bako sawa nyumba hiyo. Nchego umugambi antebeti na yango tarore nkokorotere ko gutara tauni kwa nyoro bokonyi kwa genda kulia no to we moremevu no ri okobogori gukuru nyumba oso kigusiko na imburera tu ndatayera mutweri bona abantu bagaswaga taga kibone gaera ngutara bona kuno gutara kurwa se saburia merongene na megotebana na sesenirio muntu gwitandira bataka karara nyoru ne michando mone na murenda gendera ko bamoyo tagutiga babisa bamukore na batagiti na murenda karare burira rwari tamuguswerio bururu bwaye kamenya kurwa nkamubura hata malaria hakuna mama sisi tupimi malaria tunapima ile magonjwa makubwa kwa muki kati ya nenga soka irorende ngaikara sabano mutaro yugo guturimbuke amache serikara batiga nagongo nakobatene bagankani anjiri gotenena umwana agacho mukega buno yone lakini nenyaruka akamenya kurora nkamubaba ngaisina ngwari nyangweta ono rende nkyuta kogendera bogo komisera ngayo chikurara na baba yenga yo chikurara ngamute ibinje nabongo sonya ne rikarabati manda rororo nande mabibuki manya kogenda tekeriyo montara anje kurwa so wanja kwaye no moyoye kerima nyasara mukune kana nyasara nero kurwa nero boseseni Mwancho Muligari Gusi Voice ambiye mono nande asingincho kwa ligereire mugano eboniga chinse chiga chiaboniga depending on the time you're watching, either morning, afternoon or evening buyole bagusimbye mole abere gabaide taraleta mugana se channel ito. I've not been feeling okay, I've been sick lakini sae wanchire ngana bwenire nande singincho yo koletere mbeganiga yamono sabali bagende tonya go subscribe se channel ito nando nyatura subscribe libageri gana lingo kwa nayo subscribe elio obe na intwe watana na intwe ni family ya Gusi Voice kara go subscribe na liye kara tokobeko mugano na kwa abo mutanga ni konyora se notification bali ba subscribe bia mono nayo go subscribe. Thank you so much. Ano montomia na ina bantu mosendrike gima megana toko batokoleta butambe ni megano erasi binyoro bya usi tobere to gutadira abantu au asingincho kumanya story cyabo abantu bameta sobugimo bokongwa bandi bameta buya emegana to kubaletera morale mwanya libagana inulio kumanya egendete asorogongo rwa Gusi litkulia rero nde chinsemo cya Nyamataro kinyorunkire mage kurukubochura nonde gagu Kitutu Central Ward ya hiyo toka mia Kitutu cha South ime county ya Kisii mongina nare gaiga otoleta gaiga ubwato bokong mongino iga no mulima wavu nabo bwate obarema ase magurae nabo igo no mungino bwate michande mengi sana obotaka anda meta se condition is very pathetic niga nyome tugo cha sinke iga so cha gukinigesa kukimbuga kolengega igo tabwata abana achite na abana bae abo amenyire gaiga se kigita boni gani ga bwato boroire obwato teringa kimotago cha monko nyesencho na inche nkoranda abantu bande ngokonyi bale na inche na bira tokenga ondondolire anyale gonkonya senchire ya museyende mongno iga ngorandiale se chichiro ande nabagutara akugata agata akurandi kakunya gusuka inseiga amarandi ali mugurara abantu bakurandi ase street noto nerega iga eliato era sumuganoe nabo igo kugani kwa enkurukieli abantu bali baraligere batwara moyo bugwancha banyale kumukonya senchire ya museyende chemak na itinkuru ku Gusi Voice mongna mbiole Florence Magoma ngakiwana Florence Nchembiande tate byango Florence mugano go sinjo wante inga nkwane mono nalio ko iguturi ko igubia nche mugano ne nabana kinete biyana nche no mwana kikina biyana baibori wana nabana kana chaka konyora abana mwana makogo tiga akorire nabana nyarata abana biyana biasara ngokora narenge chichiro gweta na nya market mari nara vetori genaliva koboria 41 46 ya Gusi asaba nchali bare uma tebugeka
ona chabona kero rio nyona matoka nkuira na wingi na ruthi ni chipasi tarigari nari kuira njibie kasi chipasi kiricha tikusitire sichari kuvuria matoka chikisi express ono nkamanya uchaka kurwara ende kunduma kachaka kolea kana chaka kolea kuburuko kachaka kugendera gitingiro uyu na kweberera gituko chiga iga ono kukubote chinguru ngutaraiga lakini ukukoro kukore chinguru nako kururinga ono nkamanya uchaka kwenda chinya gitari ngoenda chenero bagante bimbaro chuburuire gintu baroche nibyanda mbwate ukuwa kanga maria gatina chinjiri na kwenda Nairobi bagante kagenda Kenyatta kana nagenda Kenyatta mugakunda akamiro ya ba menyeta busobo no mugitutu bori kuri nje mu kuri nyatieko ono bakamenya kumira tukageka no muiri nari ngobo oringa gukora Kenyatta bakamenya kurororo nkagenda nkapimwa amanyinga kapimwa amachi asi napo nande nkaigwa machibu kengima ngatebunga mama twagupime bintu byonse byose twanyora ubuchafu necho bwate byanda bya ukuwa nande iriko napima teche ikwirinde bakandikira Maria wanga kinkagura pato tiko buya ngamanya kogenda bakante nakore ngari ya Kenyatta inya gitanere magega mate Red Cross irwita saba songo mumbu nkagenda barora bakankani okogenda yani zende sikwende basi batumiti kagenda ororo asari nebire munari kuruko nkagenda ororo kanyaro nagitari orenga no mu Gikuyu akangikati byo kugenda baka Kenyatta magega mate bakurusia amanyinga kara bakurusia amanyinga oganya chibwiki ibere omanya gucha kuya machibu nkagenda mpaka bakandusia amanyinga ya y'omukyaya asi nkairana mikati nkagenda nkaganya chibwiki ibere nkagenda ngante ipato machibu utarachumu nkarihorora ngakoroki ande nkairana wanda gantega ndo ganya chibwiki ibere ono karo nairana bona chibwiki chibotro uche no mutienyi bono chiete koera nkogenda ora kamya gante mama tulipima tamu yako ni fresh hakuna nini ugonjwa yoyote ngamanya kurua nkamhura hata malaria hakuna mama sisi tupimi malaria tunapima ile magonjwa makubwa kwa hiyo kati ya nenga soka ibagende nkarua ngatiga bone biashara ibina ariko genda ngachaka town nagenda nagore bisukari naineka nana kuira gwisi chipasi igana na gutaria ria chipasi ngona gukururio kuguruko Wano mweri oye nguika iye yarenge 1993 nguika 2000 ndoche na December 25 na imugiti na masava ya ng'ombe nari kuhirira ng'ombe nigo twari gukama nkamanya kurororo nkanyora abana bari mugondo n'umwana umuswati omuntu nari nkabarangira inchumo imukia masava yanyigwete na rosire una bagituka masava yo mambi tincheti kubuka ntenene ya kai kubona umubiri bwese pyo sarekire nkamanya ko iruchenero kana twagenda channel bona na twe nyimbo na gutarire nyimbo igansinya mukungu ndakambere bakambike gari gesonso nkagenda bakachenero ngatangwa mukakora emitinza tupira kuchenje uswatu ndakarentu umwana oyorora egwati umwana ujaga kwa bakamenya kunyimukia bakandushye gwoti irina aburi boyo kundushye gwoti tukagenda ororo bono omweri oyo bono ngacha gwikaransa inse bachikonyimukia mukamu muranero oyo makambo tokobokano yonda abanyimuki ntare ngasinya karana sinyapi bakanyimuki bangira isiko nesibyo nandi bangira ninyomba bana nesibyo nyangira nabona ari wesibyo arimo bakokonya tarasarika nabona ari wesibyo nicyanga kirina rusu nabona ari wesibyo amaboko narenge kinguru tutegakonya amaguru asarikire bona amaguru akite gusarika marega umwana onuyo moke kara ikemyaka 5 nansari ngacha engako nabwate eyemo kabika magina
nkarusia magana 10 nkaira omwana omwe achiaone achiamwakanira school fees cukuru eri bono nabo nachagete obobe igo none ekero naika botuko gwetera ase chindota amarurane nkamanya kworokirie ngotara nse iga buna ngotara iga na echiguni iga bono chiguni echi ekero noorogoti igo mambia ekero bwake nabo naimogeti chiguni chiarenge otari makaratasi aya chiguni borongi chiarenge obare kobeka endagera nkabeka ase bono ngachaka gosoka nchebieka ngaki enyuma otararokigwa nkware gosuka nare kotara na bondo borera ari esinde nandi bono gitanda nare korinda omorango norenga oba kana nto bibi omote keng'ese kia omote bakabeka maate iga nandi bakabeka iga bakabekera omogongo omorango oyo igoro bono igoro noo nare korara ase nkonyara korambora amagoro naikaransa inse buya iga chisana nabo chiare gocha chiaetana na iga chiasoka eng'iti egacha omwana oywo omoke oyo na omokaka konyara okoorire emiaka 5 chianga chiaye bono nasibeti nkabatebia mwana ore chianga nkabekerera bakanga nkabekerera borere riria bono ngochia korara na mwana oyo tare gwancha barare nonde bwensi riria ngochia korusia chianga esemo yaye ase are kora nkanyora chiyo bono nkarambora okoboko gochia inse naki nigo chiago bono riria ngochia kobwata nkanyora eng'iti ekandoma ekiara iga iga noenda eng'iti iga kero yanduma nkabarangeria egento kiandomire omwana oyo ere iga agendete gochia esiki mwari ase abana ba momura abo mama nerichi ngaki echio nase mama narenge na omwana oyo okomobwatia abori akomobwatiria akabere oyo ore komobwatiria iga akwete bono bagachia komoreka bagateba naye yaya teiyo bantaine embeba yakorema ngateba yaya eria ekero ebi nabegete nkarusia nkeranderera okoboko nkabatebia bono inwe moranteine oyo ontebia narusia ekero ebi naesibera okoboko tari na ching'unku inwe bono mogokanana na embeba yandoma nkamenya kotebia omwana omopira oria togosamba twasereria mwasereria chinsanako gachia orentanga osambe akamenya korwa ororo agatongia taya njabwate maguta ogochia nkamotebia nyimukie onkaransia aria egeteni aria akankaransia ogochia kong'usa omorango oria iga akanyora eng'iti akamenya kotuguta omoro oria na okwenda iga oboko iga obe mama ominto okure nkamoboria yaya tiga korera bono okorera kinde moyo ngokwana aye bono okondera inde moyo ase rende akamenya gotiga mama akamenya komotebia genda mpaka meri abaete aya morente gosa amaguta bakagenda bagochia kobatebia bakaminyokania gocha bensi bono riria bacha bagachaka koboria chibesa nkire tomoirere nyagitari nkamenya korwa ororo nkabatebia mama konyong'eire 200 nkamotebia chibesa mbwate iga siringi 200 200 chisa na egari naende nyagitari chikogoreria amariogo nkabatebia onde bwensi obwate chibesa ere tiga aru chingoka echi chiane mobwate ncheng'onia eyemo mbakane ase rende bakamenya kogenda korigia egari ekero barigia egari bagatebia abamosi batugia agatebia omwana oye gachia oimokie iguru baremwa mobeke na eng'iti eria bono omwana oria nare oitete eng'iti bakanyimokia bakang'irero bakayeita bakanyebeka ekaratasi bateba tokogenda tochie kworokia omonyagitari bono nyagitari abo bono intwe baria bagenda tibaina intwe titwainire tokagenda bosa igo ngachaka gotera korwa abwo igo mpaka Gĩsũnzũ ngotebia omonene rioka mpaka Gĩsũnzũ tokorwa ororo riria twaika nyagitari omonyagitari amenye koboria eng'iti eyio ng'ai ere mwayeita ng'ai ere tweba ng'aki yarenge nkamotebia yarenge mwamotuma egento keria nkamenya korwa ororo akandikera amariogo bakagenda bakagora omosister orenge akamboria saa ngapi chiarenge nkabatebia saa 3 saa 3 na echi saa 6 eng'iti eyio njabwate bosongo obosongo bwa eng'iti taika 15 bwaikire enkoro bono inche nkainyora ekebungo nasomete kia mariko 16 mone nagoteba na oyo oregene nakobatiswa natoreke ko oyo otegeneti nagambiwe nabaikire begenire nabarandie enchiri naende nabakoreki nababwate egento kegoita nabaria egento gekoita tibagokwa igo bono ekero nainyora nkabora rende obosongo njabwate lakini oyo otanga obosongo obwo ning'o na omonene arigwo rende nkaruga abwo igo
Bono nekana narunya gitari mbangira netisi baba nkanchaga ariuka bono umwana kyara abana no barindiga kariwo ngachaga ariuka kuriori bono kamanya koba igo kana naba igo nacha ngasumbuka gwetera se chindoto nibirengerebyo biganchanda saitani agatuchanda mang'ana amange nkana nabweru nkamanya bateguswa nyumba se nyumba yakubweneiro osabira abantu ba Nyasaye nakuranira ing'ana ry'omonene kore michie gatiga iga yonsi pinga kora pi ngaruo nkamanya guchakira tauni aria kabukurandiria abantu ekenyoreki bono ni nare kugenda njubika abana bari gwita iga bakogenda kurigi chinsiaga nichiguru baro nababuri ng'ai muguchia naibo gaki abana bane nimuki munkobe guchimuka sigete mumanye guchigoi chinsiaga abande togenda rina chakire nchiri bategerera kora pi bamanya kuimuka bagenda bana kurira ari bari bana baro buna chakiro na baro bangire nyumba ng'ao nagenda singucha gukorera maragoba abangi nabo bayore na ubusiongo yore na magute chinyeni onde sukari keri babwata onde besa yore ne chinko onya kabwate guru baro banko bakaiga ezinde bono nyumba mata ari aringi nyumba yendo mwana achita kanento musubati atarakora ki ataragacha nkamutigire nkagende simama na kiki kyarete ngachikanyaro bakongu karibo rende bono akakora ki ngagendere nchiri paka bono iga 2023 tukurutara chambiri ngumura nare na ongete namba yaye nare kumwakere simi ezinde okora ki onyogia naende morogo bondeta bono mweri oye akang'akere simi nkamwakere simi akantebi nakire tukaganya eriere saa 12 tuguchikumwakiria kamuna yaya eyate kukuguru nachikurigie obundi nanyora tayo nachikumurigia igongo chande paka agachagocha saa 3 nagatogocha mukaya nkonya ari chinyeni mwinari chosipira akagenda bono mata ase ebitanda birioroche bikobakone richinyeni jokibila chosipira bibona ntuntu tenine nande nabungu bibwaterera iga rende ntanyara tinkonyara kubwata pigipigi nabungu bwaterera iga bono ntubona tindo chuna nakina bete nchengo chakonyora ndense munuri omuntu oraire ogutabuka koruchitoro nkamanya kuruororo nkanyora bone gekuba kiane kekogenda iga tindi konyara gukwana nchigutaka nkwana tindi konyara gukwana inakubuga Nyasaye tata tubwire Nyasaye tata tubwire asirinde bono nkamanya kucha konyora musacho ndogo chauna no makongo bwipigipigi lakini okongiro omugaka ogotuka maigo okorigeri ng'anche nkarigeri gochigorega nkamanya kuigo bateba omong'ina oyo gaki noria ekerema abo nori bono barwete bakamenya egari eyio bagoika kona mbaya iga bakanyora nere igo egwete gochirigura bakamenya batana no morebi obingi tukaimuka gutimate gusinara yatokobete gochinya gitari kimanyiti tugikanya gitari naiga gitande sinabekwa manya konyora no musigari abuntaro gitoro kinabara no bakobeka cyanga mu ebintu binabiria titinachi kumumanya kuna konte mama pole mama akamenya kumburi na kyokurukunga matebi akaiga manya konyora umwana uyo no kurira muturuguru kumbu mumurere gatanga na tauni ari ngo bakeranira gisimi bamura ubichi pigipigi mbaro bako nimukyo yomo bagatuko omungino ni maite mwaya akamya kabaka akanyora n'umwana n'uyo nuro muisike umutema mo mina batu mire karia ari agachakara bikuru kurukago chipakanya gitari ono goikanka manya kumubori bono kondera bono kinde moyo nabona mwira n'ibitiyo umurere tani kinamule tino ngumuro omutebeti okorera mama kali moyo asirende tokaroro chinse chande bagatebunga ngaibe kirisire bagwaka bakanyari ubere butokerite iga iga sukura bakambe kiri plasta eriori bagateba tose kumube kiri plasta rira muchanda ntito kumube kironsi bigagima nje abase kumuchanda asirende bagakora ki bakaritiga bakarworo baganso n'umutu koboko koroku kwa kire kisire na koroku nabo kwarenga asege kuba igari ukaiga okay kubike bone cyari ko nakogenda bagochibu bakakanege kuba chimbaru ichige kuba bakanya chimbaru ichibuto gite kianda bachete nabakwana kende gyonzi bale bakobe gochika mu barante sabato gachande kachuma bokaire sabato tukagenda tuguchigoike sabato nandi bamenya ko tava muira kwegisi kwende ndo mutu akwenda abwate kwenda pressure igurumano
Omwana akamanya kurua akabatema mukuri ogokombure inyere kuba nande bono mumanya goteba nagende kisire nando omutu bakanya bambikeire mberi yabo chimioro akabirusia agatuguta akagenda atagisia akarenta egari akang'ira bosubu bakabateba bang'ira ninga erinda amanya kondora ng'ai agochikoira omomura oyo arentete akamanya nkaigwa bakona komotebia yaya bosongo ekorwari buya nonya chibesa chire chinyinge akang'ira inche bono ngakaga nkogenda naro rende ng'iranire ngoika ororo oyekobekwa egoti riria bagoteba mbekwe egoti nkaboria abana bono gaki mogwata chibesa mocha goakana omoindi na mama obogima nobuya kobua chibesa aete akorera chibesa akang'ira rende bono abwo nyagetari eria yarenge esabato bokaira mambia bogakia jumatatu nkarenta omonyagitari bwa Ethiopia bwa chimbaru bono ekero achikorigereria akarigereria ekisire keria kiane agateba nambekire chinsemo chionsi na obobe bore chinsemo chionsi lakini bono ere barabwo bamotebeti ng'a na ensemo eyemo bakambekera Ethiopia iga amatuko 5 akong'usa amache aria amabe na amanyinga na emberi yasoete imembe bono bachigontera korora nsinyi gokorora nde konya ekeino kia ndire chigokorora nsinyi gokorora bono ekero amatuko aere 5 ngachaka gokwana bono tokogamba na abana na barabwo bagachaka korenta echae barenta na esiki nari korarera okoboko oko nabo nararete gose na emiti enyere enga okoboko oko gwoka omanya korwa ororo bantebia banyagitari bantebia oyomo ori gocha ntebia mama ngocha komerora amaote atagwene nkamotebia gaki bono ntanyara konanyora amase ogose koracha tindi konyara gonchoka ndonsi basi rende echae eria nasiba nairania abana bakaira omwana oyio ensemo bakamotebia mama omino iga bare na Nyasaye are koba mwanyabanto tare koba moyo mwanyabanto taiyo wakire buna akire iga ore moyo basi rende bono tokamenya abwo nabo twamenya abwo togoika omotinyi okabere nkasoa gosaba rioka nkona korangeria Nyasaye rioka togoika omotinyi okabere abasister babake bakobwama rioka mama nkona kogamba tore amang'ana ao ona gotosaberania kana gosaba mambia bagochi gocha naki bono mwagambete ng'a yaya oyomo saitani namosibete oyio saitani bono ngachaka komosabera nere ngacha bakarenta omondwaire orenge ensemo agantebia omoindi nacha onyore oraire kabora nkware gontura yaya tingotugetia akagerera mamanya koba kotoa amasabo rioka baka omotinyi 10 tara 27 nari ngocha konyora omwana gocha na echianga agonsibia nkonyora ewheelchair egocha nkobekwa togosoka nabo bansogeti iga bakang'ana ewheelchair ogosukuma bono okotara bweka maboko taiyo bono rende ngacha nabo nde buya otatiga okogoro koria chimbaru echi naende chiaika omotinyi okabere chikachaka konduma naende nyowe okobwata omonto agochikonya omokina iga bororo nenda endera nkorwa obwana mpaka bono ere goika chingaki chiaye yachaka konduma naende kiachakire konduma nkominyoka ngosoka rioka pole sana asa kwabere kogwetera senga kientambe sana okwegena okokwago kobwate na Nyasaye ng'ai kwachagete okwegena okwiga kwago na Nyasaye nabo nachagete korwa nde obwana inche bono ekero twarekorire esukuru amatuko babegete amatuko a Jumapili na Jumatano maragoba ekwaya yani rende rikare bare goteba oborwani ngachaka kogenda ase bare nchibweka gotera nde tandangireti chaka kogenda ase bare koina korandia ekwaya na mama tachieti gonkani kende na gose ngige ng'ai kwarenge nkomotendine twarenge oborwani rende rikare na oborwani ekwaya bono yasogete basi rende nkagenderera igo nabo nagenderete igo mpaka bono iga inche tinchieti gosoka naende nabatise mbwate emiaka 12 mpaka bono iga nachete kosoka korokiwa na abanyene agantebia buna eria nare konakorera narenge sana igoro ya oborwaire obo bwane nangende nyagetari ngaigwa saburia 90 nasoma saburia 90 mambia kabwaki ngatebia abana nyigorere etirisa nkarwa ororo nkasoma ekebungo eki nkanyora nekia musa arigete na Nyasaye naye Nyasaye korwa kare ebigoro bitarabao gose ase etaratongwa aye Nyasaye
Ayo gukurubana ni mwanya bantu baira na baba marabana indi one kera nasoma ige kibunge kino kyachite ko mika kimwanya bantu emyaka bagukura na 52 gose 53 mwanya mutore ne chinguru mwana no kimugwe bwato bokongu n'emichando ande bogosira bwairuka guchiguru abono ngatigera abukorera bona Mario ko chinyangitari myaka irengo bwate bona bono iga sabini wikire myaka iri ibanire sebuko lakini ndio tuli gutugana nande netigarete kumubona etane tateye ikumi nande manye ko batamanini wana mongna aiga story ni nongo aiga baro isionchaga mucho magaka ise no mbaba ari kuruko ngakiwa sogete gocha saya ngaiga nche nanya reto mu murundo amenyete musandaria umuswati omwaro mutigite bachete sikimwera kana kubarindira umuchi akamanya kurororenda akanibwa akantebinga mugaka nara butabwati bantu ngamusubati arente tagatama akagenda one kara twakwana nererende turukina akagurito buri mali ngagenda lakini bono akarento musubati onja akagenda binje ngabira no byachankana wangu burende no lyakora teki akwirite nere manya aite tunjira akwita makwiri anjira iwo wachite ko mukiniri gesaku na baterete bana bari bae kwegena kwa una nyasaye gokorokana ko baiguru sana na watu ni nyone chikanisa njeni unabona nagende kanisa ende guchinyabura Mungu aria kara turerese ni bako na kuburia maburi nkuboiraniria kababuria maburi nyone kara bangete rikondo nkwamba kwani na batebetirende kabatebi kaberesa na gari yanga gitu na amenyeta nyagitari na amenyeta kusaba nyasaye bio kabaka gankonya ne pili akanyakanira ya 1.2 million kuna kurira nari gusaba marakabiri nyasaye mwatebi nyasaye tata koigore njira anya nenjira yechibeso igura asa abantu bao bakiba batuchangire ebinde ngatuma basubati ntumite babere tauni oyo mutaracha oyo taracha akagenda bakikanisa asale gusirikana ara bakamuchangira aba batauni bagacha bagantebya bakanga kirisi ngande tokogenda asa abantu bantebigenda nandwirana mwe bwana tumanya ko kumina neteni ya nabo ate nkogenda nandingirane ekarabante bigo nkabwatu kamangane kibesa bono ngachaka gotebi nyasaye tata tokorera ubwanja kwao tugorere na kwanyore kwaigorete Paulo na Sila kurwekera na kwani tetani ile sengero iki simba satara kana mesha ka gocha buna kwa ndutani Yeremia sengero yesi gocha babani ba ye iganka ruanka mutega kitato tokorere ubwanja kwa nande tari masabongo sabana mogoko busaba na mariga koikache saa 12 cha mambia saa 6 cha mugaso saa 9 cha murogoba utuko saa 12 saa 6 cha butuko saa 9 nkole nkomorera mariga manya ko mukigwa igone nyagitari ngima igonyora nkare kutaro musunta imusa itani tunyora to utaroro saitani ebirecha bigo kwana mangana makongo na saitani bogo lakini nyasaye agatubwira mangana iyo mpaka bono igana babagendeta nirio biriabo na mangana ba makongo bono nakara nacha konyora twasokire gocha iga nande nkamenya ko imukiguniga ne nyombe ye kangutara nero kamenya ko saitani akwayere kurumate gocha asituretera ririka akaira no magatina chikora sagenda ebinte byo kubirora se chindoto karonda se chindoto nkubiroga lakini nonya mbone ko kurwana bwana kindo umwana iga emyaka tinkomanya na bwate nantinchiti koinyora mambi njentebe na iguna naro marurani butuko riri nara iri chitoro rina chigutabubuka iga nara mukiga manya kora no muntu tenina ari nara ire ndigirete gukia no muntu tenina ari babiri afatamba babariri burure tinjeti kota bana buna naigete iga nari najite kota bigwa ori saitani oringe saitani abwate metu sawa na magunjara ikomine chimutu sana iyo ase mutu yayo bona no najite kwaro kiwa nkamanya no ri saitani na marikongo kwa nare boy gosome kumanuka ikomine ibere aya na mangana nyasaye
ya na magana Nyasaye kumanuka kumunebire yona gatana nkararaika kone goro mukungu avoiri ryo wano mutinyura soma goraya negutukinga n'ikumunebire wona nkamanya kero ari bone kero kana igwe kibunge kina kero kingo somo mate nje kero ngo somo ibibungo ngo soma namanya gotebwe nginjo yaya natebya abantu tari ndo konyorokereri nkotera matera ngukura nguchaga kuborokereri bono natebugore chakirika asigite naigore kibungo kirina tebiwa nashaka kuborokereria naswa kworokereria n'umwika bono urachagite kworokereria n'umwika njena nabo ngukurandira nyonya ndasomete kibungo ekyo ndaigore tinko gota ngo gucukega gusoma bana ngatabwe erioba nkristo turi bare n'umukungu era mutienyi nenkirira samagore pipiria no ekobera iga egutuye kingana ngani 12 nemeke 12 iri y'umukungu ngobona nabo yarenge igobona kana norokera bigona ngakone kende gikate nabusyo gikarukana enchoke mbari nyamitu itane ibere n'amabunjara 10 n'ekibutu sana ibere kirase mitu gatona busibu mukungu uria oringe n'oburubu kubina igore omwana ya omwisya erinde alie n'omwana oyo naruraga mbere ebisaku 12 by'Abaisiraeli nagataburigu n'umukungu uria akaibura omwana uria agataburigu n'amaraika akagenda iguru nabono Mikaeli n'amaraika aya n'enchoka n'amaraika aya bakasoa kurwana kurende bakabugwa tibari kwegera obugima bwabo bakogokwa okay bono ngakiukuragira ngakiomete bono ngakiukuragira oso kuragira korokunche pero chenare kurere ndagira Nyasaye nkani rende na some Biblia nego konyo kubwe kuragira rende no ribonekera natiga kurere ndagira ngachaka gutuma abana gucyasa barisi kanisa cyana nare kwanda kanisa nare kunyara aya abagarisi banyamataro meni bagacha bakakwana bakanyore nkurara isiko bakanyakakire nyumba nandi umwana agantebya oyibona umwaye nere yigo kinire bono yari ngo mukabwate imyaka 10 mama baba ari sitata go kolega simu gakurya gucyuna kira kikayaba cyaya nera nyamunga matoka kogenda ngamutegenda umurangiri nera agacha tukakwana ko murinde kare twakwana mugasuba kuri kanisa bagocha n'abagisi bande kuri kanisa basi eje umumina barenge komo bambi agacha ne bituma ndo kigusonye miturire 5 gusene n'icyanga cy'abana bwakaba basi kurweri bono gachaka kuragira igo abangi nabiki kanisa bacha n'ikindagira akaraba bari kwagacha bagatebya abangi namungino litabwati kende gyonsi nini moko wenda mwatorente rendagira twacha kuria bagacha abandi barente bituma abandi obusi abandi barosiye runguri bacha nara bakibundi cyane kunya basi na matoke boigo ebituma bigacha kuri matoke bakabira bikagacha sumuga ko bindugurari yange ne pararingi bikagacha omwana ogendo rusiororo oiretinga tukachaka kuragira iko pakanyono bori na musubati mwabo nkore maringo bori sobo manga otorente ro bori obutwanyurungori nikibesa bana ari gocho ntigira kibesa na munikina batebi yaye bituma gatwa bituma mogo cyagenda mugoro bori tunywerungori ngasirinde bagenda bagoro bori abandu nde yogocha no ndagira ondo ichano na mpaka mabute kinyeni pake sukari no abantu banyasaye baturagiritiwa kinibone kera naso akogenda kikiro barabu bagatiga gocha bono n'ikiro nase kiro nakite guchaka kwa ibwendagira nsunika kera nagenda sunika nabarandiri nakuru mungino yo magacha pakasende baba ufate gunyima butokobekere bituma ngamutayinje ga kitindi kubogori gunya enje ntongubogori ne pipiria yoka ne pipiria ye nare kubogori riesaga makaratasi ya rinda akanu na oyo motikito gwetera namanyete kuri musandu akango muvuko yari kubugure bantaiba beko muwe pipirie yima igo muvuko ino kachaka gutara igona kachaka gokonyu paka cyanga cyonse nkubika kikanisa nabo bari kondetera nyamataro mini bakandetera nabo ateyanga nari kubika bakandetera bakicya abana na matoke boigo bakandetera cyanga cyabo nande no kire nkakigacha nakiri kanisa gachaka gokoirubone kanisa negurubara mwancho muligereria kero ko ligereria mungino iga no mungino bwate imani anene sana uchesi Nyasaye nebinte binge keroro cya kwana nebinta koroki wasamaroro
mostly ni gakurandi chichiro akwaga taiga kurandiria abantu no akorwo chibungiga bagukwana iga nabo korora obogima bwaye na tukwana sinkeiga omuntu tabwati no nindagira gori cha dependent abantu nandere anyore tanyora gwakira Nyasaye ngambia mono asenge nchonga Nyasaye nero kurwa gweta tenga Nyasaye na motete ngabona tanya kurira ibintu byense iga bicha selieteria Yesu no toleka gasenka yae no murochi binakoresa ndagira teria anu mungu nometa sobogima obokong sana lakini amine tinga Nyasaye na change story yae omongina kwanya kanya chibastia obolema kwanya kose obekose ke obekia nchego umugambia antebeti na yango tarore nkokora tore ko gutara tauni kwa nyoro bokonyi kwagenda kuria no to we moremefu no ri okobogori gukuru nyomba oso kigusiko na mburera tu ndatayera mutweri bona abantu bagaswaga taga kibone gaera ngutara bona kuno gutara nde abande baseka abande bakira basi ndende ngondine mutaka ngicho bagatu ntange gitambuliso kyabo bagochikurigereria bakateba yaya myaka nitigarete ibere umanyo chakonyoro chibesa ichu basi ndende nkaira naigo guchanka nande abantu bakurigere tinse chiga mbakonyi kiuraga ni cross story ona gukonya korokuno ko muntu gwanja konye kyagera nchituro chiri kwetera indagera gwetera na marwe lakini marwe iraro akyonya no kugoro gutini kumanya kurera nenya gitari lakini gwetera asande ne nyomba toro chine mwana na yari na igoro rende ribatiri mari rana ari kugani nyora na ndigere nke tinko nyora bageni banyari kuikana msenyumba gari toro chigitanda bachukuru babigitari base arake kera bari gwanja keri umuntu aranje kurwa so gwanja kwaye no moyoye keri manya sara mukune kyane Nyasaye nero kurwa nero boseseni nago teba seruka ikomune isane mo mungu kyanda na sesenirie no bokorere bwo kumubwenera Nyasaye oyo ro korobo sane ni boyense yetari burunge guchigokea babarosya so bamenye bwa kane na kare oyo ro mwige no asekerege kana bagaro mwige no asekerege nene yo tari mwige no asekerege kana bago tari mwige no asekerege nene mwanya mubeti abige no aseni boyense ye ningora nyare ko bige na kuba iyere yekene nonye mubeti abige no aseki ky'omuntu nde ningora abige ne kuba ikeri kyene ino abanyene musumba tayora akorera abanene babere go ikancho yo bango yonde acha yo yonda watane no yonde mukonyara gukorera Nyasaye nenibo nyobone kero gwakorera kwanyorire yanga kwabikiro yomino nigo Nyasaye agokubajira umwe bwa kare na kare gusendagera arire Nyasaye agokubajira umwe bwa kare na kare gusekendi yonsi umugisanje ari imiri nabone gabonye Nyasaye tatango netonga ntuyo moyo na twagwite guchipara aka itange gariri yatete mitu toerero kanya no mumuro yenda nyota mumanyiti Nyasaye no mwege nera takiti kwe murunga nikende nakara togo soma korwa se saburi ya merongene na mengo tebana na sesenirio muntu kwitandira bataka karara nyoru ne michando mone na murenda gandra ko bamoyo tago tiga babisa bamukorera na batagiti na murenda karare burira rwari tamugusweri ubururu bwaye amen biasana bona enyombeli yao asali esaide ya megotwa rero mutori orio na kito mungino risenti chuti mu manyite ante rutingo chakonya gakira na mutareti gakirenda yoko komira na muri na bagambi utako gendo nteberia mu maima chekonya gakire nyomba akamya kwante nyoni nche na bongo chako kwa gakira ono tima itinje gento kya mu migete akara na chite koira nororo ante betia ya gachura agora ribati erimo abwa segotwa oro serie erimo ono rindi tangeti besa ngo chikogora ibati erio no motere ndende gerie rusigweri yabunekire tono chumne bari abandegete igobono takire libati erimo nendege Nyasaye ngwanchale lito chito nyore ngonde na bago isokia kugora libati erimo nendege iyo asayi to tweru nande kwe nakobera maburinde kana Nyasaye nanda kwigora chinjira chinde nyoro ndo kunyagakira nyumba nero ndoche nga insete libuya insete o miribuya ya ta mirie go moiri no mubira mubira toro chia mwana na jeta gasimeka maoga lakini yaka umurakero yo cyo gacha tabwateti ori no mubira we gutagura iga
muna gwateire Nyasaye nabagotuma omonto oyo gwichandira bataka elio nyore no nindagira bono elio nyagusikiria matuka ali Nyasaye kweta so mabwense nabo igo ondo uragani kuira nyagitari ororo magoro no ranja angire nyagitari ncheti kwanga kyagara asa nabakondi mune chimbaro chichi kundi bagonta ito kwira nyagitari batenga ichi besa chire kwira nyagitari nche Nyasaye no arama nanche nabakumbwene abana bari ngubwata abana baringe saba abande bakaenda Nyasaye akabaira batatu mu muroyo hamwe n'abaisike babiri ngabo yari kubwati bensimba iyo nabatu bikaina abaisike batanga nibabere kurumba murakoruyo urabona bo bagendete bensi aba bandi bana bamure batigarite batatu no mushiko yigo batubuka Nyasaye nakurende nabo igo Nyasaye nawe konyo mungina turi tingo mukana yes ngo muturi nande natwanjitere ntato ito ntunabaye turi nero tutomete nande turamana Yesu amen bia mono kabisa bantu bakurikirite TV bona iga ya oyo utaita gukonya nkyo komandei bono gukonya korokwo mbaigwita yonsi nateba bono kara nyora abwate njira yendagira nabakorente agotuma ndagira kiria aranyonya kare ne chinguru aranyare kungura nyona amabati arabakungurira amabati kiria aranyare kyagera Nyasaye agoteba nga karu kyubwata no moyo bwanja to betererwa na to ichani bwomanya kuru kyagere bimbiri gosesenirwa okuru no moyo bwanja bia mono mwacho murigereri nawe tebu no mungu yawe kwanega nando mungu ukanyegete ando mungu norocho aminiti asama ngana Nyasaye sana nabo tugucha senkeiga onde utaite ko ntoma ndagira toletero mungu iga nabo go ntoma ndagira toletero mungu ondo utaite kumugorera chianga kwigora tengera konyo paka no ne chianga iliame onde kumugorera mabati abiri oka mabati abiroka nendege at least side ya mego tuye nyombe iga yae eto kenga tali gotwerwo ororo amabati abiri libati limo by the way ni 1200 or 1300 if I'm not wrong this ko bali chipa singe pin 1500 abiroka plus ya ndege ya moga guga ebundi chero koleki erect fire side inyombe yae karo kuligereria mwancho muligereria cameraman yanko kor kire chibichecho nyombe yae inse nabere teo mirinse ondora atake koranga nabakurigie nchirara chinchi nyombe iga ya ense at least abeke no ne flow asa iga nabo gontebi elitorenga nabo kutokolige bundi akore quotation at least asa yobe no ne flow mungno sinja kwagata niga aguskiranse liarenga kiara ska sara ragia kima onisko gaiga nabo tokonyora nchirende nyombera omwasa igaro kana biya mungno yagende komenya biya samatkali atgalitia so mabwense umongna enyomba ya kibaranero ene iba nani ngana ronda ora kora nero timbua tina saba muranko wenda chichu chiabo ngogenda muna konya bakarentire guru baro bantire bukiri bukaro bina amenya nyagitari bakanyura bana niyo mumurero banyiberete bakaibe yarenge mu mumura bakamubere paka ikore ndegasi yabwate ne chikoni yasokurugira anto tsari sikotono chinsari babegeta maiga gusonari nyomba nenke yesonaga yana okurugira bona bune mbure gutuga kiuchi haba bona kumune mbure gutuga kanonko gande ichire nko itasaba kuba konya amakara nabonko ira bambekira amakara nabona ari arensaria na tukuruke biruko mondako kubekira ka kepuga mabati angane igata no nabo konyura to atebeta nyona musubati wende naro gitagante batari kubekira nyona mabati komiga ensemegi babeka mabati goriga inde ba karimbure gutubarugera turiga ntubona nturi kurigera imwanya abantu Yeremia isa ikomeye sana ibire kungu kya batane uragerera ibungu semere timwanya abantu begene techingu kya mwanya abantu wincho kwira nkora ya imuntigire ncho munene angege tutwe kyo mukira seroro takorora amayanda komukira aramenye nsi yeroro inyume tari kwa makende tamenyiri nonde y'umuntu anasese niryo umuntu amusemera tyo munene gango mutosumikire rucha ryemeri yaye koranda gukiruke n'amata tari kuoma natona kuba bagurura tuna gutigo kwa makwaye Mane bunge binche kana birigere tindi korigeri mwanya abantu mano yabona nche korigeri Nyasaye una nabora nyoro oko chasora oko kwanira nyagachira gusikondetere amina biasana na umongna
egento ngina yonkura haruri nchara njara mono enchara eragere ndare n'omuriro chinko omuriro muna makararia n'echinyeni Nyasaye ngwanjare buna gwateba ng'a Nyasaye nabagutumika turi gutegemea mwanya bantu lakini Nyasaye nabagutumika mwanya bantu gokonya bia mono bona nje naso kubasemeri naki nanyareba nkogenda nero guchikonga bona tindi gutumika igo nje bona gutumika guchesi Nyasaye cyasane igo renchira nje bona muno mumuro yo ntwakwanete nere kende mutumate gachite mwana abuna gonko bakarobo konguboro akamungana kanyoro gocha nato umwana uchita kante mama customer yao nacha bakamba na mama nanyora omuntu oranyare ko gukonya bakwana komo tuno chimina tachiti gontebiere igoro bonekera ba arente twaje tukonyuya no ryaje tugontebi ngakanga ni namba yao kingi amina oyu nere nguchikoreta boniga omwancho murigeri nere atwerese nkie kogera aturangire tugocha somuchioiga elitusigo konyo monginoiga togenda ndare nande ngokorokinda mazingira yo muchioiga muna twakwanire ebintu twakwana byonse penyombe bunekorokana umuchio bunokorokana asaye bunakorokana elitokonyo monginoiga no mongino waminetia mangana Nyasaye mono asikire gento agatenga Nyasaye bieka ani maitenga Nyasaye ngokunale elitokonyo mongino wega asetu asinsara gusukia eida ndagera eida chianga eida mabati ayumwara tebali elimo asenyomba egotuga na agachikoniga mabati no ni 10 at least yanyora sakuta senjaguta gesona yakrembure ature monto mukonya amakara nabwata gachiko iga babe kanyomba bono Nyasaye gasinere yatwete elitokonya bantu nabwo nabo gusini wabuna kwanire kulingana n'ibivungo biri yakwanire ni maitenga Nyasaye ngo gusikia rero konyo mungino ye tiande tumumuro igo toligeti bwe pigipigi yuko moya ata maite nonere gwatanga nona etumaeti aga kubugurire tu kumboro rero muchandugo Nyasaye abuna mukunete ebonye akanyonyona abana ubu musiki bicho kuri byane bikonda tera maje nanyo muna kwa roreta mabera nyanje te kurubana noyo nabaigo yambase bagoteba mbari gotengina na nere mama mwabo bagonte no mimi ni wa baba mbona kwari kuburi umwana oringa kyukuru kwa kokoteya kubono yo ngoko makonyo akogotenda mimi ni wa baba sino ngai nkaboronge boiburu bonchari ali bo mwanda mu Sunday school bonchari alright mbia mono mongina tigande to igo toligeti erara tukwandira bere then tumaikore nyumba ya onga kiere otwaro kimwa onga kiere mwancho murigereri buna nakurire irankoreta ndo mungwano turangire tucha sai guso ombore tinga mak na ituta konyora nayo nyori bagocho konyo mungino iga ambore titwe pipige sinja nari koine uchi asigete okonyo mungino ndo mwao nyaraga ntenga mungino nari nkura bugori nero isokonyori bagana bugocho mutarire elio manye condition yae nabo iko kwiguru mungino na eresirenga era gusaba Nyasaye kumenya Nyasaye ukuniro mungwano iga tuligiri so tomire orore njira kiturache gokonyo mungino ngaki kuru kwendu kuru kumbati France Maruga kwiguru mungino na kwandire gore yao ikiagere to kambolinga utagochoro mungino okay omwete eyarenge ritukori tangani mungino yo omumroye aka amochokoro aka chapara akandangeli antenge customer nere mata nchutonde tumubogoli wono na inchenga tirimbuka kurupara nandi ryarenge ritukorie school ngamuboli na kyotarie school ante inga twasere tuwe school fees ngamuboli nkayogo soma agante ye private school aingo soma 5000 chikababura wono tachiete school ngamuboli nkwenge kwende public school agante ya chiete Nyabururu Nyabururu primary akaikororo akasabu 2000 akamagonte inga tabuati nalibono na aboliti murabulio ndabakonye naliante tinga bado mbaranyora bokonye igo first time ingima mwana utachiti school first time ingima one by the time togo ikagaiga kinkororo mongena kanyole bakari kumuimukia na aboliti gakimwe mukurigi monto na mokonya ante mbaranyora bante barate mire lakini mbaranyora ona inche nalinga mwete ngamoteinga tigana inche nteme kinya sara nkonye
ndanyore paka mbaretere neria yarenge ne chinsi agabataete umuntu nagora anyoche bese batumie kamoteki ndanyora umuntu kugura chinsi yago usenyora umuntu orabakonye nabo nkomotei yache abo bono twachakanite igo narie ribono riri nkonyorete ngukwira guchichi side chicha kanunda matari egabidi ngata bono tigansibuke kibwate bire ngango konyore ngata agaki konyo mongno oyo kwa sababu enchera nyone irio namuirite town enamutigete gari St Judas nkamutiga obuya basamaria baya abaro bakamwe mukuru epigipigi igoro akabekunse ainge kuoni chingeni ritukuria kabere ninginyore tata ginko muimuki na muimugeti nkamutigira gari prisons arenge kwenda chisaidi cia Nyamira ruguru asi none birake igora kini side cia Nyamira usenkibirigo into buneke ono obuya abamurabu nabaro bakababaya nabo bamuimugeti naende bakamubeke gari ere yabete buya ono naye kero kwasibugete ngachankara enda nkareba ona kero nacha kumuyeria kabere nalibono na inyorete nga nabwate gasi nabwenere gukora nari nachite go contact ngatagaki kyoranje mukonye kwa sababu enchire yagocho ogenda chichirorocho ande distance yonsi ande kabere gosomisirie gari orocho mongno tagotigara ali achandike abachokororoche nere bategemete na kwagosoka origi na kubono nera akarateki akochoreta gaiga batumia ande ba akonyera abachukura ba Site ya oseni sengencho ni maite gwetera moyo yo abuna bone gatoro chante ngi bituma biri byandike irali na byabwate byo igo meaning esa gutumika kwao ni maite nganya sango chenchiale story yo mongno iga at least abantu bamukonya none dak ono mochukuru yo ere ngo ndale skuru no mbona nche nache una nache this round mongno yante tio mwana nache te skuru tinda muumero kamraku akina abantu yatine skuru achiete nya bururu nkomo bolinde maybe na baba tote asuko lengere kwa bona asumucho nkiro cyo mongno yatakire okon nchege ndokara kyongu sabe kenene mate kokonyo muntu limo bado turamukonya kwa sababu bado pakaira noro kwa sababu no mongno ndocho taite gwetoma ya nkonyalikana na nyora ka biashara karangensa bom paragura so that it reduce distance yako anda nebe pa mukonyi kwa sababu totebrere na tomoletera egwe bituma ego keregento ngoi kabire biera lakini ego sina ka biashara kali yako kora oenyorera kira lituko ere bya kubwa kende gyo biashara kiro cyo mu naraka naro no mongno gwetuma se biashara na ego biashara nere gwekora achora lakini biashara bune binyono byo kwoni chingeniga kwa sababu na rankwoni ari chingeni chichia buna linagu usine chinsaga na rocha bwato bosininiga agasakara anu baide na ro sai maiga na simegete chinse bono iga gulibaga na ego iga bolia oni paraga iga nebe ya mukonye kando nayo na tomoendagererio kunya komenya at least nando monta mo empower kabesa getiga achakire bo biashara bura mogendere no buguma bwae alisiera ne margo bakende na bachikoro banyore ndage all right yamono nyasaiti ga osenia so ase kugutumika elintu gocha ani matenga nyasaye ngwanchare abaligereri baitu baligererio mogano iga ekarbago chokotuma ga iga next time ekarbono ngocha kuikaransiga iga ngocha kukurangeri nganchu obugori ebintu gete birega iga toletero mogno iga ndago kesana bia mono asante mongina biashara kiura kore ndabona iga buna ndiga biashara bina korete byonsi kana nankore biashara byonsi otige biashara byetu ko kara tintengi biti lakini chiro koni bituma koni chingende na ninkorete byonsi pima toke mweguna na batebya lakini bono iganya sawa munyeno nduse tiorora kankaransiga kangiga siya ngokora none chindi chichiro nkonte bale na toko ndogore nyone bitamtamu na koni batebi chobone sinya sai tata nduse ti tinko nyara koira no chobone gasinga iroro tinko nyara gokora gasibere gasinga ire nengi silence yo brandia gasipa kakao monene buna gotana nero racho gusika kero muno
ikero munene bwikache gututimuki kurugari kurua soga cia toete kiagere ina tutigite tugakora twari gutana amaguru umugondo twarimite tukara muno biya kuri mikinda biro na cyari kwa majonsi mbori ngende ibintu bakabona byakiri gusiraiga igabona tingo nya asa kero kuragenda chia sai go kwenda tambe burakuhirira rende nchira ngakyo guikaka bure kara na chakirite nori nagendete asiba kurukitago arona araritinga mana bandi na kara na ari kurandi ngoike paro agante bigaga rinchiri gotenera ndurari chiko bangere chiko ichorera cyatirimbuka ngarigi gurubaro rinde nkobe gurubare kabura ngaikara nsabano mutaro yo guturimbuka amache serikara batiga nago ngo nakobateni bagankani anjiri gotenena umwana agacho mukego buno yone lakini ne nyaruka akamenya kurwara nkamubaba ngaisina ngwari nyangweta ono rende nkyota kogendera bo kumisera ngayo guchikurara nababa yanga yo guchikurara ngamute ibinje nabongo sonya ne rikarabati mandarororo nande mabibuki manya kogenda. All right, tochi abana bateni no abamnanko nakorandi bategererete bakamenya kubwata mbio bakamwabo bagateima mu mwabo na babu mwabo inakuru baba mwaro munyu rero guturandiye kiro akoteba narari rikarabatini aba gakinto kanda tumu yarare mintoga bakarante birubaro bono bakangira bagante baba iguna abana bazatebi naye twakire kuyi ngo ikanyumba nkanyora no mwishe kuyi no se tukamanya narende ana nande kuri uri tinchiti ko wenda tago kabiri yabona bononde totoroki nyumba utoroki nyumba mwa ngakyo guswa nyumba ngakigero ngakyo gukigwa guswa nyumba ndeke no ndinchibika mna bono iga nabongo swa nyumba nde to bono toroki mna guswa bone kero gwa toroki mna guswa nyumba na tukumanya ngakyo nyumba yagere toire nyumba bono toire nyumba mwacho muligere bono eguni ende ngaye mwina ya ya toire nyumba tiga toroki bono ngakyo chia swa mwa nyumba kurwagwa toroki nyumba mwa ngakyo korokana asa iga iskonga yakorokana mwancho muligere alafu tumaye kurwa sa iga tumaye koranchira kitura konyo mungina senchira ya muguse togendale demonstration mungino nabagutare go mwancho muligere bono rende mungina bono bagutare nchire yo that is how ako so nyumba mwancho muligere you can just see inchira gutara guchinyumba yekanonekera ale sechiro sikatu bono rende mwancho muligari so unaweza kuona we mwenyewe vile mama anaingia kwake na bako sa nyumba hiyo Ganso nyumba mwana no gotero komo so nyumba no gotero oye sama voria one kana ile yangu mago kogatera motorio mosasukom kero chandegete oye sama voria one Ninko bake aye musani onde tari wamatuko onsi naye ore akoremia ase emia kayansi mosunte korantuve Mariga agotonya oye somo boriane ninko bake aye musani onde tari wamatuko onsi ninkwegene omotoria Mosani omorai naki ayenu kwegene omotoria Mosani omorai
naki aye no muya kobu abonsipi o yeso mo boriane ninko bake aye musani onde tali wa matuko onsi nintara no mogoko konde ense ye vive nintara no mogoko viseri via igoro o yeso mo boriane ninko bake aye musani onde tali wa matuko onsi kemerindo ngetanaine evisenchera yobogima tinkwaboa ekyagera namanyire oyokonda namanyire oyokonda asenyancha emechando emerindo yemechando yesonda onsimbuya kemerindo ekonucha asevitare vyemechando tinkwaboa ekyagera namanyire oyokonda namanyire oyokonda asenyancha emechando mwancho muligereria keroro nyombe yo mwancho muligereria nyomba nere iga yo mumno iga na mete nkotera gendrete ine but this is the house na soire nyomba yo ngwarara ne condition nyombe na bere yo wikaigoro ni maitenga na batoko mukonya senchire ya mose ende eyo mugwae wanyari covid anso ima atoroki nyomba akiakororoka oyokonda namanyire oyokonda mongina bono bono nyomba tole bono nyomba yago na beriga na benga niga okay sengi chukwa gwete na kie utali koigwera buya wikan kwa nene liogi umae ko ngi gubiya iga bono nyomba mwago ngokurara amaya na bajukuru ana bajukuru ikaro bungeya okore ke sunta kire nyomba bange mbekere tumute chinga kiche na rwarete karaba etete bakamya gonsaba siringi 500 n'igitamburiza chikambura hiyo na rwarete ngiti mbekere sitima bono igo ayemo ina okurara okay akarumwa kuno nkurara na karaka gutigo mattress no bwatengia mattress yo mwana abana banda babangurete menseye na bangurete ne mattress igo ntota keto comment mattress ose nego isaine ine akoyo ranje konyora nyone gitanda abana iri namenye nyagitari bakibuna isa orento bakabeka gakira niga ne rinde timba sakubwa nonkero kikinda nyono yokongorere gitanda na bakongorera nonkero gonke nyumba nonkero gutimbu ati ya mwana yonde tate bikwa karansira na gigyoka biamono mwancho muligereria karakuligereria nyombe iga cameraman yana nabe gweta round eliore nyombe bune korokana bedroom yo mongine mwino gaiga cameraman yana nabe gosa gochia gaiga eligereria bedroom yo mongina bune korokana bedroom yo mongina nere yo that is the condition of the bedroom ya mama nagaguna akurara asali ateba ako leak ne kone ligoro no makoro mutoyo okororekana kone ligoro nabukoro noche mwancho muligereria ngore yuga u gundete mutoyo go gundete mutoyo gundete endege yugo tirimbuka u egundete ga oika una na sai bunoro cheli libati elimo abere oka at least asayu nendege yamo elio mungno tatuiro nando noche ne bedroom yae no yandiri mali sikabacho na kitwara abere nabako elimo nabaliko konyari nirinde licheri rosia saiga abere nabako nyora rosiri biyego nechiko nero ngwate bo muntu ratake nabako rangakia etiri sagosine libati obegete tirisate yo namabati yakiraniryo koruya gache tirisate yo none rino mwana wakira netikiba kambe kirari liali okay
igo tirisa teiyo ne libatirire se tirisa ande by the way mwanchu muligeria onye gukurigeria tirisa eria etirisa eri ne tirisa dagine libati na ande libochogete because tirisa eria kararia cameraman na beguzumu ine tirisa roche na ande abochogete kuchi isiko you can imagine konye role cross side ya isiko elitorenchira kitokora kurwa sae ganya mataro torenga kitokora condition ya sae ga norocho mwanchu muligeria wall yenyombe iga you can see gireria cameraman yana begwoncho around no hago chi bedroom ochega igaga nyombe ta ko finishing erengia maybe na science na bokuligere libunale meaning ringa rio mweri njande teyo nande komenta jeno bokonyi ngane tikuru asa abantu banyasaye Olio umanyete nyasaye bwabota nyasaye umanyete nyasaye naro okorwa naro gosesenia ega kimwange kende gyonsi mubwate kirimuranche go kerio bwate mwao nakyo okorwa tari ogochikorigia na nyasaye agoteba semera ng'ani ibero siri nasaba nato no to tebyo yomino nyakwarenge negento kware komwekere kyo tomotebi nocho ichankyo na to korro yomino koro komyomino bube uyo gosemera tiamenyete nayo omuganeti abakonyi kurwa asore gona ntwe totage to abakonyi kurwa semore kyara tari gwancha gwaito ntwari nabo twari gotara na magoro kutari gwancha gwaito kono gwancha kwa nyasaye bwiko manyene asawa manyene naro tobegete igonde bwensi na igweta abangina bagoteba na nyasaye mukoni iga abantu ba nyasaye kora nyore kwari gotara kogotara ise tore mereria ororo ekyaro kuno gwancha kwa nyasaye saitani tai ningu nuko na gatana saitani amarwero nyasaye itago tena naro goita naro kubwene naro gwakana ogoita ndira ni obugima naro gwakana ndo bwene iga abantu ba nyasaye rigereri nyasaye igoro kendi gyonshoga netiri gikorwa ese nyasaye na karo korwa naye nabo no ryokoegwa na Yesu munagatana kabwe byagwe bya bigateire biganyeire na keri nayo na ryora na kyora aigwe kerio ko tagetokorerwe naye korera oyo mino boigo ikyara nyasaye niga korigeri chinkoro manye birangara ribire chinkoro no kubani no nyasaye tigaba seni mwensi abara chanda sikigoncho yaito nyasaye re akabako kwaye nkori kwenge tanyara gotoria na mataye tatine titaigo gosabe ibe byaito byagarire umana naberirare korwa seturi no tigatori nyasaye na masabo chinga kitwata chire ne chimbe chibono iga manga na obani aikiraniro sibina korera kana Yesu agatane karo mwana mwanya bantara chegocha na ikaransa sekero kya bonene aga na maraika ya atanane mwanya bante bisakubyonsi no murisi akwata na chingori ne chimbori aba chingori achibeka koboko kwabori no koboko kwa musia chimbori ngaba koboko kwabori na batebi swaso magoko ino isaba iso ina barasere tikuro muchakano bwense bwabigi tunarengene nchara mukangankaria narengene rango mukangankanywa narengege tirianda mukambo ya narengo mogeni mukandosia narenge nyagitari mukandra narenge chera mukandra nabana baborio omanne ngaitu akoroche kore nenchara ose kore nerango ose kore no ngetirianda ose kore mogeni kore chera kore nyagitari tugakorera ngara nabatebe na mwakorera to yoyo masaba bake ninche mwakorerete igobone karo korera yo mino nigo nyase no mane no gokorera nyoba no chamanga nane aere irabona ndi mubwata ndi mukumburia mongina wanchite nara matera ndetobona tobekera matera ngabere osabe tukole osabire osabira ni munatua chirega tukole tobekera na matera abere osabira ntukole Masase asegetunwa masase are nyancha akobara ebirugo asuburisyo buya korende boroborabu buramoyo neime amabaria nao oli obura bumboleyo amasase amayamon aya le amoyone Yeso kare amonanche namasase yankoro nintugute omoichano
buna yange ngotu kwambo irie omogoko na ichurwa gotogya noro mochibo borabu awo aye kwando seirie moyo norengereirie nakobwatire Yesu ama sase amayamon aya re omoyone Yesu kare amonanje namasase yankoro omoboria kwangorire obogi mano bwao ikimore kyobanchani kemore keboronge noro mochibo borabu awo aye kwando seirie moyo norengereirie nakobwatire Yesu. Okay. Ama sase amayamono aya re omoyone Yesu kore amonanje namasase yankoro. Amen. Wancho muligereri. Womonene ningole ange abanto baligetie kogende segi ningoli oligetie alenta bamwabo bachego konyeka tibachago sira Gokonya kwao no bia bonsi Gokonya kwao no bia bonsi Mto vencemo ya monene botambe Tindige tiobo nene goso gosikwa Gatwa soire gonde ya Yesu mia Intwe no bwanchani bwatorentire Oyo rangerigwe, oyo noyoye. Ogokonya no kwao, no bia bwensi. Ogokonya no kwao, no bia bwensi. Mtobensemo ya, monene botambe. Bia mono. Wancho muligereri mongi na buna tubeki ama tera mayaigo. No gusaba kwaito nga Nyasaye nko kunale elito mokonye aseme chando yae. Mwangina tusabire tukole. Tubeka sama sawa. Nyasaye tata machanu ole igoro ya igoro mono ikaranta sekero kyo banena igoro no ikaranse toko gambe bina ko gambe bino bya boronge tori wanjeri tori korigiria aki to bwatigyo nchanjo kane usetangutangu kwa no kwa bari guse kwa musi yogo tara sinjera kya kala ari kwa banete no yakala ya kwa nete no ikerani Nyasaye itomu ya tata twakira so busibwao nabageni tata baramwanya abantu bao na barentira so busibwao Nyasaye tata yo korigeri chinkoro kwa manye birangare nuko ganibira tata nayo kumureka chinkoro Nyasaye itu utwabere bibe amana abana baito bensi pina manya abantu bensi pyabo munena kwereta so musaraba tata onjore chinkoro cyasiri ni cyari niri nyuma ni cyasi onokiro kibweni otwabere bibe byaito mena isiko ne chinkoro to chene na amanyinga kero yo momo inyoro keria amanyinga ritegeta so musaraba senyicho yebibe bibe byaito birabese mnamagena yembura birabese na mariyo nyamara bye chingondi otubobonge bwe na to binyura Nyasaye tata nkoira nirimbi yamara senyicho naye kwara abageni baikire nyumba mwana iga tata Nyasaye to na kimaichuru kegyo mwikomo chenu nandu baramukia maise chinkoro batwara ubumanyi nirinde baroraga kone kyao na maisabo na matabo batinira bayuringa nari yao Nyasaye itu na mangana ya karabago ando siesibaje bako yaigwa banyare ko yege na ko yaitaba kyara na yekene tata inturi ko kwana bolimu kyagara tata yo bieka yo twara kare na to koro kare na bantu bao nturi ko kare ya yara itu tata na ichinguru choko bo kwege na go semina sore na ichinguru cheito ntuna bara uto to bere twagotamire nayo butamire bwite byara se byara twagotamire twakugora meira se marogo biyengiya tato totore mesigo merito twabunekire totokeri tukorogotoria ori gusu manen kwa bwite ibena makwiri gakoro kagana tutobwera amotwensita manena totiga baba kwa kwireta so musarabo tubere chinga kichoborora makongwa marwira makwiri michande merinde mene nyanjo totore merinde ya nyanja
irinde nyare gutura tata baseni kabago so baseni kabago so ko seni michi yabo seni ruburu rw'ikinde cyabo seni kubyara gw'ikituko cyabo cyamba kingondi kimbere seni kwa makweri roba seni ndagara y'ebitongo seni bituba bagokonyera ubusyo seni imirimo yabo yonsi y'amaboko otwaro kyuboncyani bwabo bugendete mambya n'abana barokyo bonene bwabo ubusyani bwabo bayimurire to kugena hose minaso buri byonsi pinayo kuba nayo hose seni ntunto bwatikiya to wachire na karo kyaso ubusi bwabo tata nyasaye kyaro byonsi pine byao nayo kurwa nani nayo kubisesenya yakego nkeyo kibweto bwanchani bwao twakoira magima ito n'ekinkoro cyito nabarabu bensi n'abana babona n'abayiburi babo isibatiga tata nyasaye bakorera amayabu nariko akorera tarabu mutaya tata nyasaye karaga neti abayisirayeli tata nabarabu bakorera amaya tata nyasaye nsya bakwana ayo bayigorere kinchera irinda banyara anyare gwikira nonsi n'abakwana tata nyasaye ata sinya nasabira seritaria Yesu Kristo mutori ito. Amen. Mwancho murigereri kurwa sekenyore kiga kia bochura gigotoka ime ya Nyamataro Kitutu Central Ward ime ya Kitutu Chache South Kisii County na utokoro mugano yogo ya kuruseri tukeli gatumira nasi megane ndegocha che Mark 19 korukwa enda ku subscribe ime ya Gusii Voice.